Książę Kichacz. Dawno, dawno temu król i królowa wydali wspaniałe przyjęcie na cześć chrztu ich nowonarodzonego syna, księcia Rolandora. Bankiet odbył się w wielkiej sali balowej. Znajdował się w niej ogromny stół z jedzeniem, zawierający zupę, ciasto, poncz i oczywiście ulubione przez wszystkich tarty truskawkowe. Królowa, niczym dobra gospodyni, pilnowała obrad i z pewnym niepokojem dostrzegła, że nikomu po prawej stronie sali nie podano tart truskawkowych. Wtedy szef kuchni, raczej blady i zmartwiony, przecisnął się przez tłum i szepnął jej do ucha. Wasza wysokość, skończyły się już tarty truskawkowe. Królowa pobladła natychmiast. Czy nie masz dużo innych ciastek? Tak, wasza wysokość. Niech natychmiast zostaną podane. Kucharz wycofał się, a królowa zajęła się sobą. Po kilku minutach nagle rozległ się głos. Gdzie jest moja tarta truskawkowa? Zaskoczeni, wszyscy odwrócili się i zobaczyli starszą wróżkę imieniem Malvolia, stojącą z założonymi rękoma, wpatrującą się w talerz z eklerkami. Królowa podeszła pospiesznie. Bardzo mi przykro, pani Malvolio, ale tarty truskawkowe skończyły się. Masz na myśli, że upiekłaś tylko tyle, by wystarczyło dla twoich przyjaciół? Zaraz upieczemy kolejne. Tarty truskawkowe, upieczone własnymi rękoma królowej dla jej drogich przyjaciół. A dla mnie, starszej, dystyngowanej wróżki, zwykły ekler piekarza? Wszyscy mnie bardzo obraziliście. Nie! Słono zapłacicie za to upokorzenie. Za każdym razem, gdy książę kichnie, coś się zmieni, dopóki... W tym momencie przez otwarte okna holu wiał bardzo silny wiatr z północy, niosąc ostatnie zdanie Malvolii. Następnie Malvolia stryknęła palcami i zniknęła na oczach ludzi. Słychać było płacz dziecka, a król i królowa rzucili się spanikowani do miejsca, gdzie ich synek leżał w kołysce na podwyższeniu u szczytu korytarza. Twarz księcia wykrzywiła się, a potem nagle strasznie kichnął. Ku ich przerażeniu nadworny astrolog zamienił się w 8-dniowy zegar. Strażnicy, zabierzcie zegar i wynieście go do zakrystii katedry. W tłumie rozległ się szmer, gdy podeszło 2 strażników i zabrało zegar. Bankiet zakończył się raczej ponuro. Później król i królowa wezwali lekarza nadwornego, doktora Pila. Co mamy zrobić, żeby książę nie kichał, doktorze? Księcia należy chronić przed czynnikami wywołującymi kichanie, takimi jak przeciągi, przeziębienia i pieprz. Niech książę będzie trzymany w specjalnym pomieszczeniu, do którego nikt nie zostanie wpuszczony, dopóki nie zostanie zbadany pod kątem przeziębienia i nie będzie miał na sobie ubrania odpornego na zarazki. Jeśli wasza wysokość posiada zamek w górach, niech książę zostanie tam zabrany ze względu na świeże powietrze. Na Złotej Górze znajduje się wieża. To dobre, zdrowe miejsce. Lata mijały, a sytuacja nie zmieniała się wcale. Nikt nie był w stanie złamać okropnej klątwy Malvolii, ponieważ wskazówkę do przełamania tego zaklęcia porwał wiatr. Niestety sama Malvolia też gdzieś zniknęła. Książę był teraz przystojnym, młodym młodzieńcem. Zdolni nauczyciele uczyli go historii, muzyki, rysunku, tańca i wszystkich innych rzeczy,
które książę powinien wiedzieć. Ale o życiu prawdziwym nie wiedział prawie nic. Jego najwierniejszym towarzyszem w tych samotnych latach był pudel o imieniu Poldo, który bardzo dobrze mówił po polsku. Nigdy nie widziano bardziej przyjaznego, mądrego i oddanego zwierzęcia. Pewnego dnia, tuż przed 21 urodzinami księcia, pomimo podjętych środków ostrożności, książę kichnął 3 razy. Przy pierwszym kichnięciu wszystkie psy w królestwie, z wyjątkiem Poldo, zmieniły się w koty, a wszystkie koty w psy. Choć nie była to poważna zmiana, z pewnością było to dziwne i sprzeczne z naturą. Wszystkie koty wyszły, szczekając na ludzi, goniąc ich po ulicach, podczas gdy psy zostały w kuchni pod piecem i wypatrywały myszy w spiżarni. Aby zwrócić na siebie uwagę właściciela, psy zaczęły miauczeć i mruczeć. Przy drugim kichnięciu wszyscy starsi panowie po 70 zmienili się w drzewa. Podczas tej nagłej przemiany ludzie w pobliżu sapnęli. Och! Przy trzecim kichnięciu wszyscy ludzie ze zdjęć w muzeum ożyli. Zdezorientowane fauny, satyry, nimfy, rzymscy senatorowie, dawno zmarłe gwiazdy i postacie historyczne mrugały oczami. O rety, co ja robię w środku obrazu? Czuję tu ciasnotę. Nie wiem jak wy wszyscy, ale ja stąd wychodzę. Hej, ostatni, który wyjdzie z tych zdjęć, to powolny żółw. Następnie wszyscy opuścili zdjęcia. Biedni i zdezorientowani strażnicy królewscy usilnie próbowali ich schwytać, biegając po muzeum. Tymczasem książę czuł się nieszczęśliwy. O, co za nieszczęście. Nie mogę sobie wyobrazić, że będę zamknięty w tej wieży do końca życia. Choć dzielny, położył się na kanapie i płakał ze smutku. Nagle pojawił się Poldo. Dlaczego płaczesz, książę? O mój losie. Nie mogę znieść myśli, że być może będę musiał spędzić wszystkie swoje dni w tej wieży i nigdy nie ujrzę szerokiego świata. Poldo milczał przez kilka minut. Drogi książę, nie trać nadziei. Czy myślałeś o rozmowie z moim starym mistrzem olbrzymem z bieguna północnego? Mieszka z nim północny wiatr. Olbrzym ma w swoim pałacu dużą skrzynię, pełną tajemnic, które podsłuchały wiatry. I być może jest wśród nich klucz do zaklęcia Malwoli. Gdybyś mógł załatwić mi ciepły płaszcz i 4 buty, pójdę do olbrzyma i zapytam go: czy naprawdę zrobisz to dla mnie? Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś znalazł rozwiązanie tego wszystkiego. Poldo przytaknął radośnie. Następnego dnia królewski krawiec uszył Poldo wspaniały płaszcz i 4 wspaniałe buty. Poldo, ubrany teraz w te ciepłe ubrania, pożegnał się i pobiegł na północ. Aż książę, który widział ze swojej wysokiej wieży każdy zakątek królestwa, zobaczył, jak znika za wzgórzami. Nie zwracając uwagi na niebezpieczne stworzenia, Poldo przebiegł ciemny las i potężny, zamarznięty ocean. Zatrzymał się dopiero, gdy dotarł do pałacu olbrzyma. Kiedy do niego wszedł, zastał olbrzyma, wysokiego, silnego, żółtowłosego mężczyznę w lodowej koronie i z wielkim, obszernym płaszczem, wykonanym z miękkiej, białej tkaniny, siedzącego na ogromnym bloku kostek lodu. Jego pomocnikami były podmuchy. Najlepiej można by je opisać jako dziwne, cieniste stworzenia poruszające się szybko tam i z powrotem, a jego dworzaninami były wichry i burze. Witaj, Poldo. Co cię tu sprowadza? Szukam słów wróżki Malwoli, które zostały porwane przez północno-wschodni wiatr podczas chrztu księcia Rolandora. Jeśli mam te słowa, to oczywiście ci dam. Poryw, przynieś skrzynię z sekretami, proszę. 2 porywy przyniosły skrzynię.
Skrzynia została wykonana z kamienia i obszyta diamentami z lodu. W niej przechowywano wszystkie tajemnice, które podsłuchały wiatry, takie jak sekrety, wyznania, przysięgi, wesołe śmiechy czy proste słowa. I rzeczywiście, w rogu tej wielkiej skrzyni leżała resztka zaklęcia Malvolii. Rząd małych, staromodnych, zakurzonych słów unosił się w powietrzu. Słowa brzmiały: dopóki nie znajdziesz kogoś odważnego, kto cię poślubi. O, dlaczego małżeństwo musi być zawsze rozwiązaniem? Dlaczego to nie może być, dopóki nie znajdzie kogoś tak lojalnego i oddanego jak ja na przykład? Poldo nauczył się słów na pamięć. Dziękuję bardzo, uprzejmy panie. Muszę już iść. Nie ma za co. Poldo opuścił pałac i pospieszył do domu. Kiedy przybył do pałacu króla, pobiegł, szczekając z radości, prosto do prywatnych komnat władcy, gdzie zobaczył zatroskanych rodziców. Och, Poldo, chodź, mój drogi chłopcze, powiedz mi, czy udało ci się znaleźć ostatnie zdanie? Tak, moja królowo, zaklęcie zostanie złamane, gdy książę się ożeni. Z ulgą oraz radością król i królowa podziękowali Poldo, obejmując go niedźwiedzim uściskiem. Następnie zaczęli szukać pięknej księżniczki, która poślubiłaby ich syna. Jednak wszystkie księżniczki bały się poślubić księcia i dlatego odrzucały prośbę, ku wielkiej konsternacji pary królewskiej. Wreszcie jedyną księżniczką, która pozostała, była księżniczka, na której też ciążyła klątwa. Wróżka w przypływie wściekłości sprawiła, że jej brązowe włosy stały się jasno-niebieskie i dała jej długi na stopę nos, tylko dlatego, że księżniczka nie zauważyła jej, ponieważ była zajęta podziwianiem siebie w lustrze. Proszę, wybacz mi. Ja nie chciałam cię obrazić. Dobrze, wybaczam ci. Będziesz wolna od tej klątwy, gdy jeden z twoich bliskich będzie wolny od innej. Do widzenia. Ta nieszczęśliwa dziewczyna była jedyną księżniczką gotową przyjąć biednego księcia Rolandora. Para królewska nie miała innego wyboru, jak się zgodzić. Wkrótce nadszedł dzień ślubu. Książę wyglądał bardzo przystojnie. Prowadził swoją lubą do ołtarza. Dokładnie po połowie ceremonii zaślubin. Książę miał silną potrzebę, żeby kichnąć. Bardzo się starał kontrolować, ale na próżno. Kiedy książę kichnął, rozległ się grzmot i wszyscy rozejrzeli się, aby zobaczyć, co się stało. Efekt kichnięcia był dziwny. Wydarzyło się to dokładnie w chwili, gdy książę był w połowie żonaty. Koty znów stały się psami, a psy stały się kotami. Drzewa stały się starszymi panami, zegar ośmiodniowy zamienił się w astrologa nadwornego. Biedni rzymscy senatorowie, fauny, nimfy, satyry, celebryci i postacie historyczne wrócili do swoich zdjęć, a panna młoda stała się ponownie słodką, kochaną, tak jak wróżka powiedziała, że jej ukochany książę uwolni ją od jej klątwy. To oznaczało, że teraz też była wolna od swojej. Z ulgą i radością wszyscy wznowili ceremonię, a para została mężem i żoną. Oczywiście Poldo był gościem honorowym, ponieważ udowodnił, że wierność jest jak stare powiedzenie: przyjaciela poznaje się w biedzie.